Sk'op Dios ta tseltal ta sjun Hechos yu'un Apóstoletik ta capítulo 4. Jich ya yalbetik: Te Pedro sok te Juane yakalik to ta k'op ta stojol a te lume talik te sacerdoteetik sok te jwolwanej yu'un te jkanan temploe sok uuk te saduceoetike. La yilintayik te Pedro sok te Juane te bit'il yakalik ta sp'ijubtesel te lume. Yu'un ja' yakalik ta yalel te ay cha'kuxel ta bay animaetik, jich bit'il cha'kux tel te Jesuse. Jich yu'un la xchukik bael, la yak'ik ta chukjibal, la yijkitayik ta swenta yan k'aal yu'un malix a te k'aale. Ja'uk me to la xch'uunik Cristo bayal te mach'atik la ya'iyik stojol te sk'op Diose. Jich esmaj xan te jch'uunjeletike. Ay niwan 5000 ta jtul te winiketike. Ta yan k'aal la stsob sbaik ta Jerusalén te jwolwanejetike sok te principaletik yu'un te lume sok te jts'ibujometike. Tey ay a te muk' sacerdote Anás, te Caifás, te Juan, te Alejandroe, sok spisil te mach'a sts'umbal sbaik sok te muk' sacerdotee. La stikunik ta ik'el lok'el tel ta chukjibal te Pedro sok te Juane, la stejk'anik ta olilal sok jajch' yich'beyik sk'opik. ¿Mach'a la yak'bat tulan awa'tel ta spasel in to? ¿Mach'a ta swenta sbiil te jich ya apasike? Xiik. Jich yu'un te Pedroe noj ta yo'tan te Ch'ul Espiritue, jich la yal: Lek ay, ja'ex te jwolwanejexe, te principalex yu'un te Israele, teme ja' ya ajojk'obotik te lekil a'telil la yich' pasel ta stojol te koxowinik, te lekub yu'une, jamal me ya kalbeyex ta atojolik, swenta yu'un ya me ana'ik stojol sok spisil te jlumaltik Israeletike. Melel ja' nax ta swenta sbiil te Jesucristo te Nazarete. Te ja'ex nix la ak'anbeyik slajel ta cruz, sok te Dios la scha'kusesotix tel yu'un ta bay te animaetike. Ja' koltayotix yu'un te winik kolemix ya awilike. Ja' in Jesús to, ja' te ton te jxujt' ma tuun yu'unik te albañiletike. Ja' yiptajib xujk' na k'otix stukele, te xchi sk'oplale. Mayuk yan te mach'a ay kolel ta swenta. Melel mayuk yan ta spamal balumilal te ya k'ojbotik sbiil te Diose, te ya xju' yu'un ya xkolotik ta swentae, xchi te Pedroe. Ja' in Jesús to, ja' te ton te xujt' ma tuun yu'unik te albañiletike. Ja' yiptajib xujk' na k'otix stukele, te xchi sk'oplale. Mayuk yan te mach'a ay kolel ta swenta, melel mayuk yan ta spamal balumilal te ya k'ojbotik sbiil te Diose, te ya xju' ya xkolotik ta swentae, xchi te Pedroe. Te jwolwanejetik la yilik te ma ba yakalik ta xiwel te Pedro sok te Juane. Sok la sna'ik te mayuk banti p'ijubtesbilik ta yilel te june sok te jojch winiketik naxe. Jich bayal ayan yo'tanik yu'un. Sok la sna'ik te mayuk banti p'ijubtesbilik ta leke sok te jojch winiketik naxe. Sok te jojch winiketik naxe. Te bit'il tek'el ta sitik te winik te kolemixe, ma jsti'ik yu'un. Jich te muk'ul jtsobleje la stikunik lok'el ta stojolik te Pedro sok te Juane. Yu'un ya xchapik te bi ya yutike. Jich kaj yalbey sbaik: Bi yakutik in winiketik to? Melel spisil lum Jerusalén ya'iyojix stojol te jchajp a'telil la spasike. Ma xju' ku'untik smakel ta k'op te ma meleluke. Ja'uk me to swenta yu'un ma xpujk' ta stojol lum in k'op to, ja' lek te ya kalbeltik tulan mandal swenta yu'un jich ma xyalbeyik xan sk'oplal sbiil te Jesuse. Ni ta ora to ni ta patil bael xiik ta snopel. Jich la yik'ik xan ochel, tulan mandal la yalbeyik te ma ba ya spukik xan ta alel sok ta nopel sk'oplal te Jesuse. Te Pedro sok te Juane jich la yalbeyik te tsobleje: Te ja'exe nopa awa'iyik teme lek ta stojol Dios te ja' ya jch'uuntik te bila ya awalike, o ja' ya jch'uuntik te bila ya yal te Diose. Melel ma xju' ya jkom jbajtik ta yalel te bila kilojtike sok te bila ka'iyojtik stojole, xiik. Te jwolwanejetike tulan la sbalik ta utel sok la skoltayik bael. Melel ma la staik te bila ya yak'beyik castigo yu'un ta skaj te lume. Melel spisil yakalik ta yalbel wokol Dios yu'un te bila k'ot ta pasele. Melel te winik te lekub ta swenta te jchajp a'telile, k'axemix ta cha'winik ya'wil te ya'wilale. Melel te winik te lekub ta swenta te jchajp a'telile, k'axemix ta cha'winik ja'wil te ya'wilale. K'alal kolik ta libre te Pedro sok te Juane, bajtik ta banti ay te sjo'take. K'o xcholbey ya'iyik spisil te bila albotik yu'un te jwolwanej sacerdoteetik sok te mamaletike. K'alal la ya'iy stojol, junax te bi la yalbeyik te Diose, jich la yalik: Kajwaltik, muk' Diosat atukel, ja'at la apas ch'ulchan, balumilal, sok te mare, sok spisil te bitik aye. Te ja'ate la awal ta swenta te Ch'ul Espíritu ta swenta sti' te awabat Davide. Bi yu'un te ya xjajch'ik ta ch'inlajanel te yan lumetike? Sok bi yu'un te tojol nax te bila ya snopik te ma'yuk swentaile? La stsob sbaik te muk' ajwaliletik ta balumilale, sok la stsob sbaik uuk te jwolwanejetike. Yu'un ya skontroinik te Kajwaltik Dios sok te Cristo yu'une, te xie. Jichnix la spas a te Herodese sok te Poncio Pilatoe, la stsob sbaik li' to ta lum sok te yan lum winiketike, sok uuk te jlumaltike. La skontroinik te ach'ul nich'ane, te ja' te Cristo awu'une. Jich la spasik spisil te bila nael to chapal ta awo'tan, te puersa jich ya xk'ot ta pasele. Ta ora to, Kajwal, ya me awilbotik te bila yalojbotik ta tulan mandale, sok ya me awak'botik stulanil ko'tantik, jo'otik te awabatotik. Te manchuk ya xiwotik ta yalel te ak'ope, sok ta swenta awu'el, ak'a koluk chameletik, sok pasuk señailetik, sok jchajp a'teliletik ta swenta te ach'ul nich'an Jesús, xiik ta sk'oponel te Diose. Te k'alal laj yo'tanik ta sk'oponel te Diose, nijk la ya'iyik te banti na stsoboj sbaike. Sok noj ta yo'tanik ta spisilik te ch'ul espiritue, jich ma ba xiwik ta yalel te sk'op Diose. Te jich yipal xch'uunejikix te Jesuse, junax yo'tanik sok junax ch'ulelik ta spisilik. Mayuk mach'a la yal te stukel yu'un te sbiluke, komon tun yu'unik te bila ay yu'unike. Te jpuk-k'opetike ay bayal yipik ta yalel ta testigo te bit'il cha'kuxtel te Kajwaltik Jesuse. Dios la yak'bey bendición ta k'axem to xan, sok mayuk mach'a ay ta me'bal ta yolilik. Sok mayuk mach'a ay ta me'bal ta yolilik, melel te mach'atik la xchon sk'inalik sok sbilukik ts'akal la yich'ik tel te stojole. La yak'beyik ta stojol te jpuk-k'opetike, jich la spukik te tak'ine, chikan te bit'il tun yu'unik jujutul te jch'uunjeletike. Jich bit'il te jtul levita winik, te José sbiil, te ja' slumal te Chipre, Bernabé sbiil, k'oemix yu'unik te jpuk-k'opetike. Ja' bi jmuk'tesej k'inal xi k'oem te sbiile. Ja' in winik to ay sk'inal la xchon, te stojole la yich' tel, la yak'bey ta stojol te jpuk-k'opetike. Dios me ya yak'bet bendición yu'un te xch'ul k'ope.